Jotono lamsogo The Secret of Life YouTube channel o. Tini chwng nokni bagwi haino hai tei kisa kwtal update video tubui phaikha. Tamo update video hinkhe tini norok chini o video ni title tei thumbnail nugwi kaham kheno saui mankhana chwng tini bo topic eba bo kokno sana thangwi tong. Norok baksa baksa borok sai man tongna eba baksa baksa borok sai mani wng tongkhana je agini simi no mahai fraud khaimani baksa bororok, mani khe nini account o 5 lakh taka ni kaisa lottery nangwi tongkha, aboni bagwi OTP nango, nwng aswk rang advance khaidi kisa hai hinwi samarok norok kwbang jaga no khana khana. Tai aboni yagulo bo khana khana je nini mungwi gari eba jekono mungsa kaisa nangkha lottery, nwng abo manamani khe rang rok payment khaidi. Eba khe nini mungwi police case wngwi tongo bwrwi ni hoite eba chwla ni hoite, nwng nini case no uthoknani eba withdraw khaina hinkhe rang aswk payment khaidi, aboni yagulo haino hai rang sanphio. Norok mahai jaga kubung kheno khana khana eba khe mahai khe samani kubung jaga no khana khana. Phaidi hwnkhe chwng omo haino tei kaisa kwtal update nokni bagwi tubui phaikha, norok abo kaham khe khanai narwkdi. Tabuk social media o kaisa video mar kheno viral wng tongo eba khe mahai khe choliwi tongmani nukjago. Abo bahai hinkhe nini mobile o khoroksa chwla eba khoroksa bwrwi, abo chini borok phano wng mano eba khe alga dophani borok phano wngwi mano, nini mobile number o call khlaiwi sanai je, "Dada eba khe madam, sir, ang kaisa job eba khe sorkari job apply khlaikha, apply khlaithani mobile number kaisa mistake wngwi thangkha. Last ni kaisa mobile number digit, last ni kaisa number bul wngwi nini rijagwi rikha. Nini oro OTP thangkhe kisa sadi," hinwi nono haibo sai khwnai rwnai. Mani khe je fraud khainai a borok ta nini account ni number eba khe bo je job apply khlaimani a jagani number nini riwi rikha, mani khe number last e kaisa mistake wngwi thangkha, aboni bagwi nini number rijakha. Nini bai ani number same no, phiyaba last e kaisa number simi mistake wngjakha. Nini oro OTP thangkhai ano kisa sadi. Nono kabui bo sanai, belai kheno khairokma sincha khe nono saui khwnainai. Phiyaba abo borok kunu job ni buya, abo bebakno fraud. Bahai khe hinkhe khoroksa borok mahai khe wngjakha. Aboni bagwi norok jotono alert tongdi. Mahai jodi nini call phaikha hinkhe o call no receive ta khaidi eba khe a borok bai call o kok ta sadi. Nwng jodi no nini OTP eba khe nini mobile number OTP thangkha hinkhe nwng jephuru o OTP rio, a jora o nini mobile hack wngwi eba khe nini bank account joto tongmani bebakno hack wngwi thanai eba khe nini account o joto rang tongmani bebakno twlangwi thanai. Mane khe sana thangkhe joto nini full information abo bebakno hack wngwi a borokni oro sagwi nai. Aboni bagwino o video no joto baino share khaidi, tangwi hinkhe chini Tiprasa dopha baksa baksa tabukbo saimanya wngwi tongo, abo bebakno saimantho, aboni bagwi norok jotono naiwi tongdi, mahai OTP sankha hinkhe ta ridi. Aboni bagwino tinini o video no swnamjago, hinkhe norok o video no hoite kicha micha swrwngkana hai kha khaio. Aboni bagwino o video no joto baino share khaidi, nini dada bai monai eba khe nini joto jaiti gusti tongmani joto baino share khaidi. Tamo hinkhe tabuk social media o mahai khe je viral wngwi tongo eba khe mahai khe borok thokina suru wngsukha. Aboni bagwino o video no joto baino share khaidi tai video no chajak nangkhe like khaidi and comment o mahai norok tamo sana muchung kisa comment o sadi and norok tabuksuk jora chini channel no subscribe khaiya khe subscribe khaidi. Tamo bagwi subscribe khaina hinkhe chwng o mahai jephuru kwthar information phaio norokni bagwi tubui eba khe norok dakti dakti naimano bagwino subscribe khaidi. So hinkhe tini bagwi video aswkno, norok bai malai phinai next update video o.